Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mĩhang'o yo kui kaunti-inĩ ya Machakos nĩ irarugamitio gũkũ matereba a matatũ magĩkaĩra thirikari ya kaunti kũmandandarũrĩra na kũmagayanĩria kĩharo kĩa ũkui kuona sako imwe itirĩ na handũ ha gũkuĩra. Zile shida ambazo tuko nazo na shida zenyewe zilikuwa ni mgao wa slots hapa kwa bus park. Hii bus park iko na slots 67 na shida ilikuwa ni kwa sababu kuna SACCOs zingine ambao walikuwa wamepewa slots mingi na kuna wengine ambao hawakuwa na slot hata moja. No thutha wa gĩikaro kĩao na gavana wa kaunti yo Wavinya Ndeti, matereba aya nĩ macokereirie mĩhang'o-inĩ ya ũkui kũrĩa maugĩte atĩ nĩ meharĩirie kũiguithanĩria nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui ndĩnatharario rĩngĩ. Leo tumekuwa na mkutano tangu asubuhi na gavana wetu wa Machakos County Wavinya Ndeti kuhusu ile shida ilikuwa hapa kwa uwanja. Tumekuwa na go slow tangu Monday na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu tumepata throughway and breakthrough kwa sababu ya ile maneno tulikuwa tunataka. Tumeongea na gavana na mingi tumeelewana. Oho, ahũri biacara thitĩnji-inĩ na endia a mĩarĩro arĩa mendagĩria ngari-inĩ maugĩte atĩ nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũiguano ũyũ. Kwa sababu kazi yetu ilikuwa imeathirika pakubwa, tulikuwa tunajaribu kung'ang'ana lakini hata customers walikuwa wametoroka. Wengi walikuwa hawasafiri kwa sababu wanajua ya kwamba kuna shida ya usafiri wa magari. Lakini saa hii tunashukuru kabisa, tunamshukuru gavana kwa sababu ameingilia kati na kusuluhisha mgogoro huu. Tumeshukuru sana. Thutha wa makaya mao gũthikĩrĩrio na kũhingio, matereba aya rĩu nĩ mehotorete kũruta wĩra na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wanjikũ, Wairũngũ.